May silo sa dinumaan niya paghabig inbida sa isa ka-exhibit sa PICC. Nakatutok Julius Bilacaon. Antes pa man kita nasakop sa mga dumuluong, nakatahi na sa aton kultura ang weaving. Pamatuod diri ang mga obra nga ginbida sa likha. Isa ka week-long event sa PICC nga dolong sang Office of the First Lady kag Tourism Promotions Board nga tinutuyo nga pasangkaron pa ang weaving industry sa Pilipinas. We need to know the ways we can help them. And by helping them, you preserve a tradition and that's fast dying. Mission man ini sang 57 ka weaver sa nagalain-lain nga bahin sang pungsod nga ginbida ang ilang mga obra. Halin sa Inabel kag Binacol sang Luzon, Piña Seda sang Visayas, Abaca sang Mindanao, kag masobra 20 ka iban pa nga mga estilo. Ito po ang hanap buhay namin po sa amin. Kasi hindi namin pwedeng walain na ihinto ang aming kultura po. The challenge is we still have to encourage the younger generation to really go into it. Isa-isahin mo po itong i-connect, dudugtungin para makakabuo ka ng 6 meters po na tanalak. Nagtambong man sa event si GMA Network Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide Support Group, and President for GMA Films, Annette Gozon Valdez. Suksok ang iya Inabel hand-embroidered sleeveless coat nga ginhimo pa sa abra. Importante suno sa iya nga mapadumdum sa kabataan ang manggad sang aton kultura. Nakakatuwa ngayon kasi parang may resurgence sa nationalism, patriotism. Nakita natin yun sa Maria Clara at Ibarra, na balik yung love for history. Sana magka-resurgence din sa pagmamahal sa sarili nating kultura. Pati nga sa mga lihim ng Orduha, abangan rin doon, ipapakita rin doon ang cultural jewelry ng Philippines. Sarang mabisitahan ang likha sa PICC Forum 2 sa Pasay City asa sa February 28. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV Early Edition.